Yesu ndikudza pansi pa mpando wanu wachifumu. Tate, moyimba nyimbo iyi kuti mundiyendere chifukwa onse amene mwayendera amabadwa mwatsopano, onse amene mwayendera mumawachiritsa, onse amene mwayendera mumawasanthula, onse amene mwayendera mumawachitira chifundo, onse amene mwayendera mmakhala nawo. Mu dzina la Yesu ndapemphera ndi kulemekeza kutamanda kwa mtima kwa inu mfumu ya Israeli. Mu tsiku la leronso tilankhuleni timva mwamuna wa mtanda. Ndapemphera ameni. Okondedwa omvera, ndilandireni kuna kulikonse kumene mwandikumaniza ine m'bale wanu Austin. Popeza leronso ndi tsiku labwino limene Mulungu watipatsa kuti tikhoza kugawana uthenga umene ukhoza kutipatsa moyo, chiyembekezo komanso chipambano pamene tikupitiriza kugawana buku la Enoki, pamene Mulungu akupitirira kutulula zinsinsi zosiyanasiyana. Ine ndikudziwa cholinga chimene Mulungu akulula zinsinsizi nkuti ifeyo tilape. Cholinga chimene Mulungu akulula zinsinsizi nkuti tisiye mabodza, tisiye kuba, tisiye kupha, tisakanilire zinthu zoyipa. Chifukwa anthu onse amene akumakanilira zinthu zoyipa pa dziko pano akachoka moyo uno kumene amawalowera ndi kumalo kumene kulibeko kulandira chifundo china chilichonse. Chifukwa munthu amayenera kuchitidwa chifundo anakayi moyo kuno ku dziko lapansi pamene wakuwa kuti Ambuye mundichitire chifundo ine, mundikhululukire ine machimo anga ine, mundikhululukire ine. Ndipo Yehova amakhululuka. Yehova amakhululuka kwa anthu onse amene abwera pamaso pake modzichepetsa. Nzanga, mu dzina la Yesu Khristu koponsa kotani ndilandire popeza leronso ndi tsiku limene Mulungu ndikuti watipatsa kuti kaya uli ku Zambia, kaya uli ku Botswana, kaya uli ku Malawi, kuna kulikonse kumene uli ndilandire pamene leronso ndi tsiku limene tikupitiriza kuona buku la Enoki. Dzulo timaona nakuti Enoki anatengedwa kupitisidwa m'munda mwa Edeni. Ndipo Rafaele ndamene amamufotokozera momveka bwino kuti mtengo uwu ndi umene anadya atate wako okalamba aja, amayi yako okalamba aja. Okalamba ake aja ndani? Amakamba za Adamu komanso Hava. Ndipo amamuonetsa kukula kwa mtengo uwu komanso amamuonetsa zipatso zonga za mtengo uwu komanso amamuonetsa kununkhira kwa mtengo uwu, zimene zimationetsa kuti anthu ena amalalikira zosemphana ndi mawu a Mulungu, anthu ena amaphunzitsa zosemphana ndi mawu a Mulungu. Chifukwa chani? Analibe vumbulutso la mundawu, analibe vumbulutso la mtengo umene, koma Enoki Mulungu anampatsa vumbulutso. Ukuku ndiko ubwino umene tikuona umene ukuoneka mu buku la Enoki, zimene zikuonetsa kuti zina zimene m'Baibulo mulibe m'buku la Enoki zilimo. Kufotokozera kumene Baibulo pena sikunafotokozere bwino, buku la Enoki lafotokozera bwino. Pali zinthu zingapo zimene tazipeza kuna kuti Baibulo linangofotokoza za kumangidwa kwa angelo akugwa, koma silinafotokoza angelo analakwa chani. Ukamawerenga Yuda nzanga upeza zimene zati Mulungu anatsekera ena mwa angelo kumawenje amdima, koma sanafotokozere bwinobwino kuti Enoki ndamene akufotokozera bwinobwino kulakwa kumene analakwa, kuchimwa kumene anachimwa, zimene zinapangitsa kuti angelowa atsekeredwe, aponyedwe mawenje amdima. Baibulo buku la Enoki lafotokoza zimenezo. Chimodzimodzi mmundamu pamene tikupeza kuti kodi mtengo uwu unaliwonika chonchi, kodi mtengo uwu unaliwonunkhira chonchi, kodi mtengo uwu unaliwa masamba otere. Kwa dzaka tikunamizidwa, lero buku la Enoki latiuza chilungamo zokhuza mtengo umenewu. Ani ndi ukhulupirira kuti akuluakulu amipingo
komanso akuluakulu atsogoleri amene mukutsogolera ntchito ya Mulungu muyamba anthu kumauza chilungamo. Ndi makambona kuti muliso ndi kuthekera inu akuluakulu amipingo kukhala ndi buku ngati limeneli, aphunzitseni anthu anu chilungamo chenicheni, achidziwe chilungamo chenicheni, kuphatikiziranso inuyonso muchidziwe chilungamo chenicheni. Chifukwa mukapanda kuchidziwa chilungamo chenicheni, chilungamo chidzakukanthani, chidzakuonongani, chidzakukanani. Chifukwa chilungamo chimakana wonse amene sakuchidziwa, koma wonse amene akuchidziwa chimawavomereza. Mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu nzanga, ndisanambe kuwerenga mawu a tsiku la lero, ndimafuna ndifotokozerenso chinthu china chimene chimachitika pamene munthu akufa. Ndi anthu timakhala tikumadzifunsa kuti chimachitika ndi chani, nakuti pamene munthu akufa amayamba kumaona, amayamba kumatsanzika nakuti ine ndikuyenda ulendo, ine zikundichitikira motere. Tamvetserani, ndikumbukira mu 2010 ngati musali mu 2009 kunatisiya mayi athu ang'ono. Tamvetserani, mamawa mmene amatisiya panachitika zinthu zingapo zimene ndifuna ndilalikire, zimene ndifuna ndiphunzitse, zimene ndifuna mumvetsere bwinobwino. Mamawa mmene amatisiya anamba kumayitanitsa nyama kuchipatala kumeneko. Nde umati ukagulira nyama ya mbuzi akuti nyama yake si imeneyi ndikuifuna ineyoyi. Ukagulira nyama ya nkhuku nyama yake si imeneyi. Ukagulira nyama ya ng'ombe nyama yake si imeneyi. Zinatengera neba amene anali pafupi ndi mamawa amene amadwala, amene amafuna nyama. Ndi akuti anawa ndi ana. Munakafotokozera anaona kuti nyama imene mukuifuna inu ndi nyama ya munthu osati nyama imene iniyo mukuwauza nawo. Chifukwa nyama ineli yonse imene magulidwa kukapatsa amalala atu nyama imene isakwirani kuti sakuifuna ndipo sangadye. Ifeyo ngati ana sitimazati nyama imene akuifunawa ni nyama ya munthu, komanso ndi nyama imene amadya anthu kufikiko. Tamvetserani, mayi uyu manyamukidwe ake anali manyamukidwe ovuta. Chifukwa nda imene amanyamuka pakati pa usiku anafika polira kuna kuti mayo ndikuona moto, mayo ndikuona moto. Ndi kuti maso ake akuthupi anatsekeka, maso akuzimu anatsekuka, ndikuyamba kuona moto, nkuyamba kuona ulendo wake. Mukonza kuona kuti iyeyi ndiye kuti mmene amakhala kuno ku dziko lapansi anayi ndi milungu imene amayisamala. Mmene amakhala kuno ku dziko lapansi anayi ndi milungu imene amayipembedza. Mmene amakhala kuno ku dziko lapansi anayi ndi zikhulupiriro zimene iyeyi amadzipembedza zotchedwa ufiti. So zinthu ngati zimene zimadzaonekera mu tsiku limene okunyamuka. Ndimafuna ndichenjeza mama, ndimafuna ndichenjeza baba, ndimafuna ndichenjeza nkolo, kwina kulikonse kumene muli, zakuti iniyo mumatamba. Anthu ena samadziwa koma Mulungu amadziwa. Zakuti ino ndi munthu woyipa kwambiri usiku mmasanduka chinthu chachitali kwambiri, koma masana ndi mumawerenga mawu a Mulungu, mumawerenga mavesi, mumapezeka ntchali chikuti andadzidziwa kuti mumapemphera, koma pansi pa mtima mukudziwa kuti ino ndi chigawenga, ino ndi mfiti, ndipo mwapha anthu ochuluka kudzera mu ufiti. Mvetserani, lapani, nthawi yanu yatha. Chifukwa ngati simulapa kulibe chisoni china chilichonse chimene mungachitiridwe pamaso pa Mulungu olenga kumwamba ndi dziko lapansi. Zimenezi zimveke okondedwa omvera. Dzulo tinayamba nkhani pamene timaona kuti Enoki mwana wa Yaredi anaonetsedwa vumbulutso. Ndi vumbulutso la makambona kuti lipite kwa anthu. Ndiye dzulo timakambona nkhani tingoyiwerenga, koma mawa tikhala tikuyitsatira bwinobwino. Lero tifuna tiyitsatire bwinobwino
kuti Enoki anaonetsedwa fanizo lotani, anaonetsedwa chinthu chotani. Mvetserani, china chilichonse chimene ndikuchiwerenga apa muzikhala tcheru komanso muzikhala maso ndi kuchimvetsetsa, chifukwa uwu ndi mwayi umene Mulungu watipatsa kuti tizigawana uthenga umenewu mchilankhulo chimene tikulankhulachi chotchedwa chachichewa. Chapter cha 38 pali mawu amene akuti fanizo loyamba pamene mpingo olungama udzaonekera ndipo ochimwa adzaweruzidwa chifukwa cha machimo awo. Mona gawo loyamba limene tikulipeza mfanizo ili tikupeza na kuti Enoki anaonetsedwa kuti pamene olungama adzaoneke pamaso kapena fanizo loyamba pamene mpingo olungama udzaonekere ndipo ochimwa adzaweruzidwa. Mukuyimva nkhaniyo? Ndipo ochimwa adzaweruzidwa pamene olungama, mpingo olungama udzaonekere. Mvetserani, mpingo olungama umene amauona Enoki ndi mpingo okhawo wa anthu amene ali ofatsa kwambiri, ndi mpingo okhawo wa anthu amene ali achikondi kwambiri, ndi mpingo okhawo wa anthu amene ali achifundo kwambiri, ndi mpingo okhawo wa anthu amene ali omvetsetsa kwambiri. Osati mipingo yake imene mukuiona pano pati mipingo kumangokangana, kumangomenyana, kumangotibulana. Tamvetserani tu mabodza okhaokha mpingo, kuona kuti mpingo ndi mpingo ng'onong'ono koma mabodza amali mpingo. Mipingo kesi imeneyi, mipingo kesi imene amaona Enoki, mpingo weni wa anthu oyera mtima umene Enoki amaona muchaputala chimene chichi. Ndipo pamene olungama adzaonekere pamaso pa olungama, mene mu ntchito zake zosankhidwa zidzadalitsidwa mwa Ambuye wa mizimu, ndipo kuunika kudzachokera kwa olungama ndi osankhidwa okhala pa dziko lapansi. Kodi malo okhala ochimwa adzakhala kuti? Ndi funso limene liliro. Malo okhala ochimwa adzakhala kuti? Ndipo malo opumulira iwo amene anakana Ambuye wa mizimu adzakhala kuti? Zinakakhala bwino kwa iwo anakapanda kubadwa. Mukuyimva nkhaniyi okondedwa omvera? Enoki amaonetsedwa nkhani ngati imeneyi, ndiye akufika pofunsa kuna kuti kodi mu ndayi imeneyi, ndayi imene oyera mtima adzaonekere kuno ku dziko lapansi, chifukwa oyera mtima ndi amene adzakhale kuunika, ndithu kuunika kwa dziko lapansi. Ndiye akufunsa na kuti kodi ochimwawa ndayi adzakhala likuti? Adzakhala kupumulira kuti? Molingana ndi mawu a Mulungu amene tawerenga mmusimu atiyankha kale. Ndipo Enoki amaona anthuwa akupezeka m'malo amene oyipa, kumeneko kumene atakapumulire kumoto, kumeneko kumene atakapumulire, kumeneko kumene atakapumulire kumalo kumene wakhala kulira komanso kukukuta mano. Ndi akumpaona kuti kunakakhala kwabwino anthuwa anakapanda kubadwa, anakapanda kubwera kuno ku dziko lapansi. Kunakakhala kwabwino amama, zinakakhala kwabwino munakapanda kubwera. Ankolo, zinakakhala kwabwino munakapanda kubwera, koposa kubwera kuno ku dziko lapansi kudzaphunzira ntchito yomazulamizu kumalodza nayo anthu. Koposa kubwera kuno ku dziko lapansi kumangotsopa mabotolo amowa wina uliwonse mwamwa. Tamvetserani, zinakakhala kwabwino munakapanda kubwera, koposa kubwera kuno ku dziko lapansi kumangosuta ndudu za fodya wina. Tamvetserani, kunakakhala kwabwino munakapanda kubwera inu, koposa kukhala ndi akazi 5 akazi 10 zibwezi mkati nkhani yonse. Tamvetse, kusakhutitsidwa. Zinakakhala bwino munakapanda kubwera. Zimene zino kita akuziona Enoki apa. Pamene zisisi za olungama zidzauliridwa ndi ochimwa adzaweruzidwa. Pamenepo zisisi za olungama zidzaweruzidwa ndipo ochimwa adzaweruzidwa, ndipo osapembedza Mulungu adzachotsedwa pamaso pa olungama. Inu tamvetserani, osapembedza Mulungu inu. Abale anga amene sitikupembedza Mulungu, tikukhala ndi tonse popeza ndi nthawi imene nkhosa ndi mbuzi zili malo amodzi,
ndi nthawi imene tirigu komanso ndi nasongole zili malo amodzi. Koma tsiku limene Enoki amalionali akuti zidzachotsedwa, mbuzi zidzachotsedwa, nasongole adzachotsedwa kukayikidwa kumalo kumene akuyenera kukakhala. Lero koza kumazunza oyera mtima kumasangalala, lero koza kumazunza ana Mulungu kumasangalala, lero koza kumapha ana Mulungu kumasangalala. Koma likubwera tsiku limene udzachotsedwe pamaso pa Mulungu ndipo sukuyenera kudzapezekanso, chifukwa iwe ndi wosautsa iweyo, ngosamva iwe. Kuyambira nthawi imeneyo iwo amene ali ndi dziko lapansi sadzakhalanso amphamvu. Kuyambira nthawi imeneyo iwo anthu amene akupembedza, amene akulemekezedwa ku dziko lapansi kandi amphamvu, akuti sadzakhalanso amphamvu. Lero ndinu wamphamvu chifukwa cha chuma chimene muli nacho, ndinu wamphamvu chifukwa cha udindo umene munapatsidwa, ndinu wamphamvu chifukwa cha zinthu zimene muli nazo. Tamvetserani, andakhala mphamvu kuno kukhala kandi ufumuwo ndapezana kuti amaugwiritsa ntchito munjira yosayenera. Andakhala ndi udindo kuno kandi udindo wa undunawo amaugwiritsa ntchito mosayenera. Andakhala ndi udindo kandi udindo wamkulu kandi wa polisi, wamkulu kwa zamakoti, tamvetserani, udindowu amaugwiritsa ntchito koma mosayenera. Ndakukamba nako kuti anthu ngati amenewa adzachotsedwa, sadzapezekanso pa dziko lino lapansi. 4. Kuyambira nthawi imeneyo iwo amene ali ndi dziko lapansi sadzakhalanso amphamvu ndokwezedwa, ndipo sadzathanso kuona nkhope ya oyera. Iwo watu sadzathanso kuona nkhope ya oyera, chifukwa Ambuye wa mizimu wapangitsa kuwala kwake kuonekere pa nkhope ya oyera mtima olungama ndi osankhidwa. 5. Pamenepo mafumu amphamvu adzaonongedwa ndipo adzaperekedwa m'manja mwa olungama ndi oyera mtima. Maufumu onse a dziko lapansi, olamulira za dziko lapansiwa, olamulira mwachinyengowa, amene amakambona kuti sungakhale mfumu ngati sungaphere munthu. Mafumu ambiri muti mufufuze kuno zakupezana kuti ufumu usitanakukhala mfumu koma anadya nyama za anthu, wina akanamwalira. Tamvetserani, maufumu ngati amene akuti mudzalandidwa, ndipo mudzakalandidwa ufumu umene udzapita m'manja mwa oyera mtima. Zimene Enoki anaziona, ndipo anaziona kuti zifotokozedwe ku mpingo, kuti mpingo udziwe mudzina la mphamvu la Yesu Khristu. Ndakakonda nakuti ngati muli ufumu wanu ukhala ufumu wona kuti Mulungu aziudziwa, ukhala ufumu olungama, muzichita zolungama, muziweruza molungama, osati mwachinyengo. Chifukwa tikupezana kuti ufumu wapa ukulandidwa tsopano ukudzaperekedwa m'manja mwa anthu oyera mtima, Ndipo pa 5 pomwepo pamenepo mafumu amphamvu adzaonongedwa. Mafumu onse amphamvu amene tikwadza kuti mafumu amphamvu adzaonongedwa, wonse mafumu onse amphamvu adzaonongedwa ndipo adzaperekedwa m'manja mwa olungama oyera mtima. 6. Kuyambira pamenepo palibe amene adzafunire chifundo kuchokera kwa Ambuye wa mizimu, chifukwa moyo wawo udzakhala kuti watani kodi? Moyo wawo udzakhala kuna kuti watha. Moyo wawo udzakhala watani kodi? Watha. Kuyambira pamenepo palibenso ndi munthu mmodzi amene adzapite pamaso pa Mulungu kuwafuna chifundo kwa anthu onse wochimwa. Mwayi uwu waperekedwa lero inuyo amene mukumva munakali ndi moyo, chifukwa simukudziwa za mawu. Ufufuzeni moyo wanu, ndi ziti zimene zikupangitsa kuti Ambuye asakhale nanu. Konzani moyo wanu chifukwa nthawi yatha. Zobisala ntchalichi uli mphakati, zobisala ntchalichi uli chidakwa, zobisala ntchalichi uli hule, zisiye chifukwa nthawi ulibe. Mu dzina la Yesu Khristu. Chapter cha 39 kumatsika m'musi pa mavumbulutso opsa amene Enoki anaonetsedwa, okhudza kutha kwa nthawi, mapeto a nthawi. Zanga kupambana nthawi zonse ndimakhala wachisoni kwambiri, ndimakhala wachifundo kwambiri, komanso ndimakhala okhudzika kwambiri pamene ndikuphunzitsa buku ili la Enoki.
ndimakamba nthawi izo sina kuti ineyo sindinayenere kuti buku ili ndikoza kutambasula, komanso ndikoza kulifotokoza, komanso ndikoza kuulula kapena kufotokozera zisisi zimene Mulungu anasiya m'bukumu. Ndimakamba zimenezo okondedwa omvera. Kuti nthawi zina misonzi imangochucha m'maso mwanga. Chimene imachuchira misonzi m'maso mwanga, imachucha misonzi m'maso mwanga chifoti nthawi zina m'maso mwanga ndimapezana kuti ndikuona zinthu zina zimene mwina inuyo simukuona kuseri kwa moyo uno. Kuseri kwa moyo uno kwabisala zinthu zambiri zimene munthu ngati sasamala akalira. Kuseri kwa moyo uno kwabisala zinthu zambiri zimene munthu ngati sasamala akalira. Kuti Mulungu samasamala zakuti iwe kaya ndiwe mbusa, samasamala zakuti iwe ndiwe mtsogoleri, samasamala zakuti iwe ndiwe nduna, samasamala zakuti iwe uli ndi udindo wa mtundu wanji kuno ku dziko lapansi, samasamala ngati iwe sumasamala za iye pamene umakhala kuno ku dziko lapansi. Anthu ambiri akusamala za mimba yawo kuti ikhute, ayiwala kuna kuti kusali kwa moyo uno kuli judgment. Judgment ndiyo vuta imene wang'ono komanso wankulu akayima. Amama mukayima, ankolo mukayima, chemwali mukayima, tikayima ndikayima. Tsiku ili ndilovuta limene munakalingalira bwinobwino, munakasiya kutamba. Inu sizoyenera kuti mukoza kumapemphera kumatamba, munakasiya kutamba. Munakalingalira ulendo, munakausiya utambwali, omachita utambwali mukupemphera. Utambwali sumachita kupemphera. Munakazisiya zoyipa, zonyasa. Chifukwa mmene mukulowera inu ndikosautsa kwambiri. Tate mtipemphere. Olemekezeka olenga kumwamba ndi dziko lapansi, ndikukulemekezani kukuyamikani komanso kupatsani ulemu chifukwa mwatipatsa madzulo ano kuti tichenjezane. Uthengawu uthamangitseni upite kwa anthu osiyanasiyana ukafikire. Mwina ukafikira kwa anthu amene satha wiki akhala kuchotsedwa kuno ku dziko lapansi, koma uthenga wataumvetsera alapa ndipo ukapatsa moyo. Mutsiku la judgment day adzayimba lokoma kuti anamva uthenga umene niyo Mulungu mmalankhula kupyolera mwa ine kuti iwowa anapulumutsidwa, anawomboledwa ndipo lero ali ana anu. Mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu ndapemphera mkulemekeza kutamanda kwa mtima kwa inu mfumu ya Israeli. Ndapemphera amen and amen. Zanga ine kumabwera pano tsiku ndi tsiku kumakulalikira, kumakuphunzitsa, kumakuunikira za buku ili. Mvetsera, ine sindifuna kutchuka kwa iwe, ine sindifuna kudziwika kwa iwe. Chimene ndikubwera pano kudzalalikira, kudzaphunzitsa tsiku ndi tsiku ndikudziwa kuti iweyo sungakwanitse kundilipira. Alipo ondilipira, komanso alipo amene adzandipukutire misonzi, amene adzafike polankhula mawu kuna kuti Austin unapirira kupirira kwabwino, popeza ena makuda popanda chifukwa, ena malimbana nawo popanda chifukwa, koma kuti tsopano lowa mu Yerusalemu watsopano. Amenewo ndiye malipiro anga. Mu dzina la Yesu Khristu nzanga tamvetsera. Ndilandire kuna kulikonse kumene uli, kote kuti kaya uli ku Zambia, kaya uli ku Botswana, kaya uli ku Malawi, kuna kulikonse kumene uli ndilandire, popeza leronso ndi tsiku limene Mulungu watipatsa kuti tikonza kupitiriza kugawana za buku limeneli la Enoki. Pali chinthu china chimene ndifuna ndigawane nanu kuna kulikonse kumene muli. Pali anthu ena amene ali ndi mafunso ambiri unakuti kodi buku limene ndi buku lili kuchoka pati, nanga ndi chifukwa chani kuti buku limene linachotsedwa mbukumu, ndikuti buku limene lisiloyenerayi.
ndemu kumadzifunsa mafunso ambirimbiri. Mvetserani, dziko lapansi mukulidziwa. Chifukwa munakalidziwa dziko lapansi, munakazindikira chimene ndikulankhulachi. Kula azitumiki ena ali ndi chiphazi chosafuna kuti uthenga umene upite patali, chosafuna kuti maphunziro amenewo anthu azindikire ndi kuyika chiphazi uthenga umene usapite kumeneko, uthenga umene usakafika. Tamvetsera, iweyo ufuna usafuna uthengawo ufikira pena paliponse, umene ufikira pena paliponse. Chifukwa ufuna uthenga umene ufikire pena paliponse ndi Mulungu. Zichitika zimenezi mu dzina la Yesu Khristu. Tamvetsera, tili ndi mabaibulo ena amene anachotsedwa mawu, anachotsedwa mavesi. Ndikuwerengera mavesi amene wawa ulembe, ndipo upite m'baibulo kwang'anemo mavesi amene ukakapeza ubwere udzandiuze ndapeza. Undiuze kuti ndi chifukwa chani mavesi amene anachotsedwa, nanga ndi chifukwa chani mavesi amene anachotsedwa, nanga zolinga zawo zinali zotani kuti mavesi amene achotsedwe. Chimenechi chimene ungatsikimize nakuti ndi chifukwa chike buku la Enoki linachotsedwa, chifukwa buku la Enoki limadana ndi athakati, limadana ndi anthu akuba, limadana ndi anthu azapathanyula, limadana ndi anthu oyipa mitima. Buku la Enoki limadana nawo, limauza chilungamo. Chifukwa buku limeneli linachotsedwa. Ndiye ndifuna ndipase list ya mavesi amene ukapita m'baibulo samapezeka, sakupezekamo. Mabuku ena mene tikuwerenga anthu ambiri kuno ku dziko lapansi, ande ngati m'buku lako m'baibulo mwakomo mavesi amene wawo mulibemo. Kasake mabaibulo ena kuli mabaibulo a English, ndio ukaona kuti mavesi amene amachotsedwawo anali amphamvu bwanji, komanso amayankhula zotani. Chifukwa Satana ndi wochenjeretsetsa. Why anachotsa mavesi amenewo kusiya mavesi amene ukuwerenga iweyo? Chifukwa chani anachotsa? Zanga tapita m'baibulo mwakomo ukayang'ane Mateyu 17 verse ya 21 ukapeza kuti mulibemo. Nde upiteso mmomo ukayang'ane mchaputala cha Mateyu yemweyo chaputala cha 18 verse 11 ukapeza kuti mulibemo. Upite ku Mateyu komweko ukayang'ane chaputala cha 23 verse ya 14 ukapeza kuti mulibemo. Ngati uli ndi cholembera uzilemba zimene ndikunena papazi. Upite m'baibulo mwako momwemo, upitemo ukayang'ane verse ya 7 kapena ukayang'ane chaputala cha 7 verse ya 16 ukapeza kuti mulibemo. Nde upiteso m'baibulo momwemo ukayang'ane Mariko yemweyo chaputala cha 9 verse ya 44 ukapeza kuti mulibemo, komanso verse ya 46 ukapeza kuti mulibemonso. Upitenso ukayang'ane Mariko yemweyo, Mariko 12 verse ya 28 ukapeza kuti verse 28 inachotsedwa. Ndikuti upitenso m'baibulo momwemo, upite ukayang'ane chaputala cha Luka 17 verse ya 36 ukapeza kuti mulibemo. Nde upiteso m'baibulo momwemo ukayang'ane Luka yemweyo chaputala cha 23 verse 17 ukapeza kuti mulibemo. Nde funso limene ungalifunso lokambona kuti ndi chifukwa chani mawu amene anachotsedwa. Uchipeza chifukwa chimene ndikulalikira buku ili la Enoki. Kunali kagulu kena kaka kamene kanasankha kwa kamasankha, kuna kuti izi zipite izi zisapite. Gulu limene ndi gulu limene silinafuna na chilungamo cha Mulungu chipite pamwamba. Ndikuti munakazindikira zisisi za Mulungu munakalapa. Mulungu somapemphera kupapanga naye zaphada, Mulungu sapanga nawo phada. Zimene tikupanga zimapemphera umva kuti iye atakwatira mitala, kumapemphera umva kuti iye agwidwa tuku kwa akazi ena mphada ndi phada. Chifuna kadziwa kumene ukulowera unakalapa. Anaonetsedwa apo zimenezi Simoni
mtsiku limene Yesu amasambitsa mapazi a ophunzira ndi atamufotokozera bwino analira kuti Ambuye mundisambitse ine chifukwa Yesu anakambona kuti munthu amene sansambitsika ndi mwazi wake ndi ine amene sakhonza kukalowa mu ulemerero wa Mulungu. Ndiye anakonda atadziwitsidwa kuti chikuchitika nchani ngati munthu sasambitsidwa, koma atauzidwa anafika polira kuti ama inenso mundisambitse. Ndikulalikira ndikuphunzitsa unakazindikira unakasamba misecheyo sibwezo kumapemphera kumapanga miseche. Unakazindikira iweyo nzakatamvetsa unakasamba ufitiwo sibwezo kumapemphera kupanga za ufiti za matsenga zoyipa zimene kupanga iwe. Unakalapa. Ndatula listi ya mavesi amene anachotsedwa m'Baibulo. Ena mwa inu simumadziwa kuti mavesi amene anachotsedwa mmangowerenga. Chifukwa Mulungu sanakupatsa knowledge kuti mudziwerengaso. Mumangowerenga ngati mukuwerenga news. Ndipo vesi sumaimvetsese vesi kuti chani ndi chifukwa chake kutchalichi kumene kwa sanduku kopangira disembweri, kwa sanduku kopangira ufiti, anthu sakulapa sakusintha. Anyamata mathanyula akudzaza matchalichi. Siku ndi usana amene akuonesa zikole zonyasa muonekedwe onyasa zonsezi sitikulankhula. Mvetserani, munakadziwa mawu a Mulungu munakalapa. Mu tsiku la lero tifuna tipitirize pamene tinalekera mu buku la Enoki limene likupitirira kutionetsa za fanizo limene Enoki anaonetsedwa mwapaderadera. Munthu amene anatengedwa ndi angelo kuti akamuonetsa zina zimene iyeyo samatidziwa ndi cholinga nakuti inu ndi ine tidziwe kuzindikira. Ngati mukumbukira tinalekeza mu chapter cha 37 pa verse ya 6 imene timaona nakuti kumapita amati ndipo kuyambira pamenepo palibe amene adzafunire chifundo kuchokera kwa Ambuye wa mizimu chifukwa cha moyo wawo watha. Amakamba za anthu oyipa kuna kuti kuyambira nthawi imeneyo kulibenso munthu oyipa amene adzapemphe chifundo pamaso pa Mulungu kuchitira chifundo. Ndi kukamba kuna kuti ifika nthawi imene chifundo chichotsedwa. Chifundo chikachotsedwa pa inu iniyonso mulapa mudzipempherabe nkumapanga zimene mukupangazo. Chifundo imakhala yochotsedwa. Ifika nthawi yakuna kuti mwayi uchotsedwa pa inu ine mudzipempherabe nkumatamba mene mukutambiramo. Kumaphunzitsa ana inaka ufiti mene mukupangiramo. Chifukwa chani yafika nthawiyo chikumbumtima nyenyeza chikumbumtima kuti mukhoza kulapa mmene mukoti iyachotsedwa mulibenso mantha. Mukuchita mene mukhoza kuchitira. Imafika nthawi ngati imene ndiyo Enoki anaonetsedwa za nthawi ngati imeneyo. Tete ambira pa chapter cha 39 kuyambira pa verse ya 1 imene tikupitiriza. Ndipo masiku amenewo ana osankhidwa ndi oyera adzatsika kuchokera kumwamba. Ndipo mbewu yawo idzakhala imodzi ndi ana a anthu. Ndipo masiku amenewo Enoki analandira mabuku a changu ndi mkwiyo, mabuku a chisokonezo kuchotsedwa, ndipo chifundo sikidzaperekedwanso kwa iwo, atero Ambuye wa mizimu. Okay, 3. Ndipo masiku amenewo mphepo yakuthongo inanditenga kuchokera pa dziko lapansi, ndipo inandiyika kumapeto kwa thambo. Ndipo pamene ndinaona masomphenya ena m'malo okhala oyera mtima ndi malo opatulika aolungama 5. Apa maso anga anaona malo awo okhala angelo. Naona maso anga okhala angelo ake olungama ndi malo awo opatulika ndi oyera. Ndipo anandipempha kupembedzera ndi kupempherera ana a anthu
ndipo chilungamo chinayenda patsogolo pawo ngati madzi ndi chifundo ngati mame pa dziko lapansi momwemonso chilili pakati pa iwo kwamuyaya. Okay, Enokitu amaonetsedwa zimenezi akuti kunangotulukira chimphepo chimene chinamtenga kukasiya ku thango kapena mumlengalenga, ndipo maso ake atatambasuka mpamene amamba kuwaona anthu oyera mtima. Ndimafuna ndilalikire ndiphunzitse kuna kuti kuli anthu oyera mtima kuno ku dziko lapansi. Inu ngakhale muli ndi chimtima choyipa chosafunira anthu zabwino, alipo anthu ena amene ali ndi mtima wabwino ofunira anthu ena zabwino. Inu ngakhale muli ndi mtima osafuna kulapa, alipo anthu ena amene akumataka mvothenga wakulapa mambona kubwera. Inuyo ngakhale muli ndi mtima chopondereza, alipo anthu ena amene ndi mtima ofunitsitsa uthenga wa Mulungu pite patali. Ndi anthu oyera mtima amene Enoki amaona. Ndipo Enoki anapemphera kuti anthu oyera mtimawa awapempherere, ndipo atapempherera kuti pakati pawo panayenda chilungamo. Ndimafuna ndilankhule na kuti Enoki anaona anthu oyera mtima. Kuno ku dziko lapansi alipo oyera mtima okhulupirika amene amachita zinthu mokhulupirika kandi kumpingo kwawo, amene amachita zinthu mokhulupirika kandi pa banja pawo, amene amachita zinthu mokhulupirika kandi kuchito kwawo, amene amachita zinthu mokhulupirika pamene akuyenda kuno ku dziko lapansi. Alipo anthu okhulupirika amene Enoki amawaona maso ake atatseguka. Tiye tipitirire pamene tikupitirira pa mawu amenewa. Pa 6 tikupeza mawu amene akuti ndipo pamenepo maso anga adaona osankhidwa wachilungamo ndi wachikhulupiriro. Osankhidwa ndi wachilungamo ndani ndi wachikhulupiriro ndani? Amene ndi Yesu. Ndipo ndinaona malo ake okhala pansi pa mapiko a Ambuye wa mizimu, amene itu Enoki anamuona. Kumbukirani kuti Enoki anakhalapo Moses asanakhalepo kuno ku dziko lapansi. Enoki anakhalapo, ndipo Enoki amanenera, amaona zakutsogolo zimene iwe ndi ine tikuzionazi. Kubwera kwa Yesu kuno ku dziko lapansi Enoki anakuona, kudzaponda nthaka ya dziko lapansi, kudzafera. Enoki anaona zikupezeka m'buku ilili. Ndichifeke buku ili amadana nalo anthu ili. Ndakuti Enoki anamuona mwana wamphamvu zonse. Ndiye ndani kodi? Yesu okhala pakati pa mapiko. Ndiye Yesu. Enoki akuona zimene zizi. 7 ndipo ndinaona malo ake okhala pansi pa mapiko a Ambuye wa mizimu. 6b ndipo chilungamo chidzapambana m'masiku ake, ndipo olungama osankhidwa adzakhala opanda chiwerengero pamaso pake kwamuyaya. Enoki amaona zimenezi. Pamwamba pa chimenechi amaonanso oyera mtima amene adzakhala ndithu kwamuyaya. 7b ndipo olungama onse ndi osankhidwa pamaso pake adzakhala olimba ngati nyali za moto, ndipo pakamwa pawo padzadzaza ndi madalitso, ndipo milomo yawo idzalemekeza dzina la Ambuye wa mizimu. Ndi chilungamo pamaso pake sichidzatha. Nkhani iyi ndi nkhani yosautsa kwambiri. Enoki anaona kuti anthu onse amene adzasankhidwe ndi Yesu, kuti awa ndi opatulika ndi oyera mtima, akuti anthuwa adzakhala ndithu kwamuyaya, adzakhala osankhidwa kwamuyaya, adzakhala ndi chimwemwe kwa muyaya. Amene akupatula anthu ndani kodi? Ndi Yesu. Enoki anaziona zimenezi. Ndi ngakhale Yesu atabwera kuno ku dziko lapansi anazifotokozera ekona kuti ineyo ndi njira, kuti ngati munthu wina sangadzere mwa ine
sangatere mwa ine sangapeze moyo popeza ine njira komanso ndi chilungamo. Lilipo gulu lina limene limafuna kuyenda kumbali osadzera mwa Yesu. Mvetserani, Inoki akuziona zinthu zimene zinakuti onse amene amasankhidwa ndi mwana amene osankhidwa opatulikayi akuti amene wanda amene ali woyera mtima khani koma yosautsa. Ndinafuna kukhala kumeneko ndipo mzimu wanga unalakalaka malo okhalamo, ndipo kuyambira kale gawo langa lokhalapo pakati pa izi zokhazika kwa ine pamaso pa Ambuye wa mizimu. 9 Masiku amenewo ndinatamanda ndi kulemekeza dzina la Ambuye wa mizimu ndi madalitso ndi matamando, chifukwa iye anandikonzera ine madalitso ndi ulemerero molingana ndi chisangalalo cha Ambuye wa mizimu. Kumwamba kulemekezeke chifukwa cha chimenechi. Mu tsiku la lero mafuna tilekezere pa vesi ya 9 pamene tikhale kupitiriza kuona zimene Inosi amaziona zokhudza anthu oyera mtima, malo amene amaona amene amakhala oyera mtima, komanso tapezana kuti anaona chisisi cha osankhidwa amene otchedwa ndani kodi Yesu Khristu mambuna wa mtanda, ndipo onse wathuza iye owakambira iwo kuti awa ndi oyera mtima ndi amene anali ndi chisangalalo ndi chikondwero kuno ku dziko lapansi. Inoki amaziona zimenezo, ndipo Inoki amafika pokondwera mposangalala. Tamvetserani, mawa tikati kupitiriza kuwerenga pamenepa kuti timve zina mwa zinsinsi zimene Inoki anaonetsedwa.